Faɗi ko tooli. Ɗo live en annonsaali mo. Mi hucci tun cikkuɗe. Na live juutoowo ɗo ko yaawɗo sut. Précision woy tun arɗo waɗgol ɗo. En juutinta, si Allah jaɓi. En attendant, heɗintina e nde yewtere ɓe musiɓɓe meɗen ɗo. Maaketeeɓe Lamarana Yemberen Jallo. Si nan fay ko non ɓe yettete, ko Jallo ɓe yettete. Ɓe waɗani en ɗo live on ɗo intéressant, e lantotaako mo kono. En fuɗɗoto tun. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Mi hewrike on nokku o ka wonirɗo. Miɗo lanndoo si hiɗon e jam. Allah aran. Amin. E sujet mo concernuɗo en en fof, normalement, ko en fof doit-ɗen wattande yile e mum, parce que Ah, 200 wonɗen sujet on ko hikkondirɗe e ko ɓe wiyata kon avenir leydi ndi. Avenir démocratie men on, donc koko wattanate yiile en fof mum. Wata on tigi wonno yewtuto fii ko on tigi ɗumannaaki, min mi wattayre no gasana ko mi yewtata ko. No waawi wonde attirude attention autorité on ɓe change. Si tawi hawri ils sont de bonne foi, parce que parfois on peut être de très bonne foi et commettre des erreurs de passage. C'est probable qu'il soit de bonne foi et que c'est juste une question de mauvais planning. No waawi wonde kadi hara c'est sciemment fait, c'est volontaire, c'est très bien défini avec comme objectif de faire quelque chose dont on ne souhaite pas. Bon. C'est par rapport à la répartition des kits. On anndi. Oɗo live na no juutoowo no mi wiiri non. Oɗo ko Lamarana Yemberen o wiyete, ko tawaaɗo ka cellule de communication UFDG. Ko ɗo yewtere moƴƴa, o tawata kadi hakkille ɗen no jooɗi moƴƴa. Waɗani en ɗo yewtere nde 11 minutes, ka ko 14 minutes, labaande, fii affaire recensement on. Kono hannde ɗo mi ɓaƴƴin tun yewtere makko nden, mi yii hannde ɗo, mi sikki o waawi recensaade kanko. Kono no ɗo ko mi artanoyta en e mun e asewe on, si Allah jaɓi. Mi yeña moƴƴa yewtere makko nde o waɗi nden, sabu mo memi ɗo toɓɓe ɗiɗi welɗe lan moƴƴa, ma tati. En attendant, aray supporter ɓe hankin Inter Real on, Inter Madrid, hankin ay ɓe ñaaɗi. Hankin, hankin on ti ɓuttinaali. O défaite mo menen Barcelone ɓe men heɓi hankin jakaari yimɓe no mani men. Hari woɓɓe no guugi. Ko ɓe habbinoo ko men yaltine. Si men feƴƴuno hankin mi anndaa si moƴƴayno. Men muutotano ko. Sabu waɗi jaka feccere planète on ko contre men wonno. Ye, si ballon ino yaha ɗum ɗo. Mi ŋalɗi tun. Bon, ko addimmi ɗo ko toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere aranere nden ko fii ko feƴƴi kon e ala Bronx. Entre Serelak on e société civile on, ɓe tawata har no hikkino yeeso e maɓɓe, UFDG e FNDC. Ɓee ɗo ɓurno hikkaade yeeso. En yewtay fii ko honɗum feƴƴi haa musiɓɓe men nanngaa accitaa nden ñannde, ɓe tawata haray ɗe weltanii ɓe moƴƴa kon ko ɓe waɗi ɗon kon. Yewten non fii ngo hito ngo tawata on nanii ngoy ngo jinda hannde ɗo ka Qaruna wonno sonkande goɗɗo wi'eteeɗo Modi Abdoulaye, Abdoulaye Souare mi sikki o yettete, mo Mali Emberen. Sina mi faayi. Ko honɗum waɗi si tawii o noddi o menace on? Parce que ko menace o waɗi. En yewtay fii ɗum ɗon. Hay ɗum ɗo fondunoo ko e asewe mi arayno mi yewta on, kono mi tawi wata mi accu haa hewta haa ton. Mi yewta on seeɗa. Gunndoowo e ko feƴƴunoo nden ñande alati on. Parce que buy faamaali ko honɗum woni ko feƴƴi tigi tigi, ɓe yii tun. Wi'eteeɗo on ko to Saydu nanngaama. Ɓe yi'oyi kañum kadi Jam Faatu Sinuwa nanngaama, kono faamaaka ko honɗum tigi tigi waɗi haa mo kala e maɓɓe nanngaa. Ko ɗum mi faaletee ɗoo. Haray ɓanginande en seeɗa, yeraaka men humpitii kon. Toɓɓere ɗimmere nden en yewta e fii Numuruudu. Hannde yimɓe addani lan ɗoo message, hay mi yewtidi e goɗɗo nodduɗo lan digi ma inni mi a humpitike mo ari mo France mo suuɗi. Haa yimɓe addi on message ha. Mi yewta on yer ko menen ko min humpitii kon. Min alaa non ganndal sina yer kon ko Alla anndini men. Min humpitaaki kadi min ɓuri hay gooto. Haray non en yetti Alla fota, taw ɗon kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗoo. En torike mo yo waɗan en jonde nden jonde barkinaande. Yo hawrindinan e sawaaba e ko ko mon e yewde ɗoo. Mi addana en ɗon ɗoo no ɓuri e feewirde. Si mi hawritii, haray yetten mo kanko Alla, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e an. Mi torike mo non yo moƴƴo e an ka hawritugol, o moƴƴo e mon onon kadi ka nanugol. Jaɓa, faama, huutora. En fow heɓen nafa ko mi ari ɗoo, mi jooɗii, mi yewti en kon. Si mi ar non faljude, faljineede, fawñaade, feggaade maa faayude, haray ɗum ɗon anndee ko neɗɗo on ko ko anndiraa non, haray wota juhon. Ko si mi hawritii, juha on. Si mi hawritaali, wota juhon dey. En torike non Alla, si tawii mi arii faljude, yo on yo on faljitan. Wota en fow en faljitu. Amin ya Rabbi. Si naa ɗii ɗoo fow annden seytaane ko ganndo, ko mawɗo, kono ko bonɗo. Ɓay non haray ko bonɗo, imo waawi arde faljinan mi ka yewtere, maa faljinan onon ka faamu. En torike Alla non yo dandu ɗii ɗoo fow. Kanko dandoowo on, yo dandu. Kanko hisinoowo on, yo hisin. Kanko waɗoowo haa hawriten e sawaaba on, yo hawrintin e sawaaba. O danda en bone seytaane, o woɗɗina mo e meɗen. O woɗɗina mo kadi e jurriyaaji meɗen, no o woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya Rabbi. Haray no mi wiiri non, e alati on, on humpitino Serelak on hari no faalano arde waɗa mottondiral. Yiltite non e on vidéo mo maɗno nde ñande mi innuno. En weltanike Ama Tijjaan e golle ɗe ɓe waɗi ɗen ɗon. Tijjaan la puissance e kala ɓen wondunooɓe e makko, fédéral on Ceerno Amadou. Moodi, yimɓe nootinooɓe ɓen ɗon fow, kañum ko to Saydu, Alassane Wassar, ɓe fof para en weltanike ɓe, yerɓe mi annditi ɓen ɗo taho. Har non no heewano moƴƴa. Surtout banndiraaɓe rewɓe ɓen kadi, hara en weltanike ɓe moƴƴa, no ɓe nooti muraadu moƴƴuru. Ɓe ari kadi ɓe darti vrai. Hara en weltanike ɓe. E yiwno nden ñande, kañum wiyetee ɓen ko to Saydu ino nange, ɓe nangi ɓe, ɓe naɓi. Ɗum waɗaali jamaa on acciti ko wonnoo kon. Wonoyi kadi haa ka mottoringal ngal ɓay tawi en waawi yaade haa en sakkike ɓe waawaa laataade. Yi'uɗon otooje no ara, ƴetta ñaametee maɓɓe on, taksiije, goɗɗe personnelje maɓɓe, ɓe wooka, ɓe yehi. Muraadu labaandu ko non haanaa waɗireede. Kono no ton piiwoy feƴƴukoy koy tawata woɓɓe humpitaaki. Mi yii kadi vidéo no partageoyee ka inna ɓay ɓe iwi ɗon, ɓe yawoyno ɓe waɗoyi o ambiance on kadi e suudu. Mi faala non hara heɗintinde on. Ngo hito ngo tawata ko sabu ngon ɗon waɗi si mi ari, mi waɗi o live ɗo. Tigi tigi on. Na hande mi faalno yewtugol, kono mi tawno yo mi aru, mi heɗintina on nde yewtere ɗo, hara jentite. Kono yimɓe noddirta ni on. Onon immo ɗon. Ɗo yimɓe ko ataka ɓe hara e garde corps ɓe ɗembojo ma no tawa e ɓen. Il faut arrêter. Mi nani message jonaɗi diffusé ɗi Amérique fof ina radio communication. Waajondire moƴƴa accon. Nani? Waajondire moƴƴa accon. Ko ɗum moƴƴani on, ko ɗum moƴƴani en fof. Waajondire accon. Selo yimɓe ɓen. On jeyaa hay gooto. Alhaji Sellu jeyaa hay gooto. Usmani. O jeyaa hay gooto. Nani? Usmani. Oui. Mi nani. Thank you. Ko ɗum mi ɓayda. Très bien. Yes. Ok, jooni mi faala ya jantoro lan hakkille. Oui. Est-ce que min hiɗa kontinmi e gaño ma an, Usmani? Oui, oui. Ok, non, awa trompike. Mi trompaaki, parce que miɗo anndi ko wannoɗaa kon ko biye ka juulirde France. A jaɓay ɗum ɗon. Miɗo anndi ko wannoɗaa kon ko biye ka juulirde France. A anndi Mi noddaali mo seluma. Ok, d'accord. Wiimi. Kono, a anndi si mi jentitama, hakke a jentoɗaa lan minute. Parce que min sa konti lan ko mi gaño ma. Usmaani annduto ko waddunoɗen kon ka McDonald 28 temme par kabono. Nde wi'uɗaa lan accu créana mouvement soutien gorko suusa debbo hoolo min Usmaani habbo. Fewndo ɗo gasata. Alhaji Sellu fewndo ɗo ko mawɗo men. Ta en hawju. Si en hawji, en ukkoyto. Min mi mara aucun leader fewndo ɗo e aduna ngon ɗo taw fewn kam fewndi ɗo. Ko mi haalan ma, ko mi suuɗaali ma, mi yiyalɗa, mi alaa leader goɗɗo goo sinaa Alhaji Sellu pour l'instant. Ñande non, mi faalaaka. Est-ce que, attends, est-ce que min ɗum no Non, abbo tun, Usman, abbo tun, abbo tun, abbo tun mi gayna, abbo mi gayna. Abbo annda kam wona yaade ɗon, abbo mi gayna. Voilà, si mi gayna, lanata kam wona yaade. Wona yen Sonko. Sa noddi lan, ko a njaatigi am, min a woni ɗo ka kaso, min mi naɓi ton mbuuɗi, min, tiyemo nami. Ko arɗo ko mi teddinooma tun, ko arata kanko fof ko mi teddinooma. Ko enen ɗo woni yakko, alaa ko mi waɗanal ma Usmaani, ko mi waawi ko, ber ko mi waawi ko. On est des amis. Mais wonaa fii ɗum ɗum wonnan e yewde. Ko wonnan e yewde ɗo, ko sabu o politique ɗo, min ko ɗo Alhaji Sellu hollindiri e New Jersey. Ko arduɗon ɗo 2011. O noddi mi, o noddi Tapi. O inni joganee lan, jogitee Usmaani Gaawal. Jogitee Usmaani Gaawal ko miñiraawa. Ko ɗon mi jogi. Ka yiɗnoɗen ɗon nden ñande, haa weetaango janngo, ko ɗon mi jogi. Jooni, si tawi woni a ari ɗo, problème waɗi. Problème waɗi. Si tawi woni mi yi'ii problème on, problème o wonaa e amen iwri, problème on ko e ma an iwri. Si tawi problème on, Problème on iwri an jooni. Voilà. Min wonaa, min ala anndi, anndi ko watto. Non, non. Anndi ko watto, Ablaye. Anndi Usmaani, an problème on, ko a woni an tigi jaɓataa goɗɗo woo. E si seyle goɗɗo yewtaali, a anndataa ko woni e makko. Parce que ɗo, anndi ko Allah tagi en fof. Allah tagi en fof. Ko Allah jeyi tagi o makko ngon. Hay e gooto waawataa wonde e dow goɗɗo. Ko Allah o lanɗo hoddiran ma kon ko ɗo yahata. Si Allah no hoddiran ma an Usmaani a laamoto. Si Allah no hoddiran ma Min ko écoute-moi, écoute-moi. Min ko sa heɗotaako, mi ɓanna téléphone on parce que ko min noddu ma. Non. Sa haali seeɗa, a daroto mi haala. Voilà, non. Ouais, ok, kono ko ya jaɓu. Non, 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 non. A haali seeɗa, heɗoɗaa lan mi haala. Non, kono sa jaɓaali mi haala. Ok, a Non, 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 non. Allez, allez, jooni, écoute-moi, écoute-moi. Ok. Min mi yeeto ma huunde wootere. Mi wonaa kaari kam yaru mo waɗangol. Min miɗo anndi no anndondirɗen, min Alhaji Sellu haali ina lamma min. Min Alhaji Sellu ko min yiɗata hari mi gayni jiidaade. Min lamma ko, min lamma ko, min wonaa en gore. En fof Usmaani, en fof naan boobooɓe. Non, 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 abbulan haa mi gayna. Min Alhaji Sellu, ko mi inni. Si ɗa haala, a innay ko leader, ko an a alaa leader ɗo karna ɗo sinaa problème. Min ça me dérange pas. Ɗum bonnata haaju an. Min naa no fuseni. Kono min kadi si mi inni min Alhaji Sellu, wonaa kanko fuɗɗini lan politique. Wonaa kanko naati lan politique. Wonaa kanko leader jangata ɗon. Mi takkini ko miɗo waawi ko waawataa, mi sala mo, mi jokka laawol an. Ɗum duwaaka bonnude ma. Ɗum alaa problème. Parce que min mi, attends. Ousmane, sa créé hannde parti, Allah no seedi. Sa créé hannde parti, mi tawi soutenance ko, mi sila soutenance ko wallitama. Voilà. Voilà le problème. Aɓa seno ɗum. Parce que o pagay ko wonɗa waɗde ɗo Ousmane, ko hokkindirgol yimɓe. Ko pagay woni e waɗde ɗo. O pagay mo wonɗa waɗde ɗo ko hokkindirgol yimɓe. Voilà, parce que min hakkunde men, ɗum alaa ko. Ah, non, parce que ɗo, parce que goo ko wonɗen e yewtude ɗo. Wonaa fii problème. Demba Rapo, a anndi min mi yahi Lagine. A anndi min mi yahi Lagine toon, mi tawi on toon. Non, a boto, a anndi min mi yahi Lagine, mi tawi on toon. Voilà, on ari Amérique ɗo on tawi lan. Voilà, parce que on fof hiɗon anndi mi kadi. Parce que min mi alaa ɗum. Allo. Min Abdoulaye, min a heɗito mi haala. Min ko Non, a waawa, sa haalay, a yewtay, mi yewta. Kono wonaa ya yewtu an tun, haala mi yewta. Ah, Ousmane. Sa haali seeɗa, a heɗoto. Kono a jaɓataani mi wowla wonde. Ko ɗum taƴaami. Ko ya haalu an tun. Parce que ɗa haalude. Non, parce que si tawi woni a haalay, an koye mi heɗoma wowla koye ma. Non, Ousmane, wonaa ɗum woni hakkunde. Min si mi hewti Lagine, mi noddete. Ko an aranta mi ka aéroport. Et puis le kadi haray. Min a heɗoto lan haa mi gayna. Voilà. Min wiimi, si mi yahi Lagine, si mi hewti Lagine, ko an Ousmane mi noddata. Ara jaɓɓaɗaa mi. Voilà. Voilà, voilà le problème. Non, ko sa wi mawɓe am, goonga mawɓe amen no Lagine. Meɗen ton ko ton men jeyaa, ko ton men iwri. Si mi hewti Lagine hannde ko an mi noddata arana mi ka aéroport. Ousmane, yaa quoi? On woni ɗum. Ah, mi wawata hulɓinde ɗum, ah, o fokkere. Soirée ke. Awa, on nanii nde yewtere ɗo, mi tawata mi interrompu nde few. Haa heɗitoɗon nde, mi yawnaali nde kadi fii on nanu moƴƴa. Go'o, on anndi ko kanko Qaaruuna noddi oo ɗoo. Mi torike on jama, toroɗen Alla yo Alla okkor en moƴƴereeji makko ɗin, kono yo ɓurnan en yurmingol en, yurme en, yurmina en. O okka en ko wi'etee kon liimanaaku. Si goɗɗo wonii o alaa liimaanu, si hiɗa faalaa a waɗa, a jonnay mo maqaamu on ɗon tigi de nafata. Meɗen mari siɓɓe ɓe inni wo si a ƴettii gookiiru a naɓii ndu ka suudu Kaaba, a taarinii ndu suudu Kaaba on laabi jeeɗi. A naɓii ndu, a joƴƴinii ndu ka joƴƴinoyɗaa ndu e nder suudu Kaaba on ton ka nder juulirde. A jombii ndu, yimɓe waɗii jaaroore e mayru ɗon lewru hara ɓe jaarande ndu. Si ɗa faala a lootiray ndu ndiyan Zamzam, hara ko ɗun ndu yarata ɲande o, ndu addane tamaro ndu ɲaama. Sa ƴettii ndu, a hootii ka ƴettoynoɗaa ndu ɗon ka buroori, accitay ndu tun ka seere ndu sutotoo. Quelqu'un qui a été ministre de la République, qui a été dans un grand parti, ko Qaaruuna tun mi yi'i nodditoowo yimɓe lannditooɓe fenaande. Kanko tun mi yi'iri ɗun. Min ɗun ɗoo, si on ŋalɗaali ɗun, min miɗo ŋalɗi ɗun e goɗɗo. E hoore ko o anndi kon fof, o nanngaama, o enregistraama, o nodda goɗɗo, o menaasa mo. En fait, ko honɗun mi waɗiri o audio, ko piiji tati wattanmi yila e yewtere nden. E si mi adda non kon ɗun waɗi haa o moni o noddi o. Go'o ko tawi kon ko kanko noddi oo ɗoo wi'eteeɗo Abdullahi. Mi sikki mo tawaaka sécurité Alhaji Sellu, ko kanko e Frère Saydu e Alassane, e mi yeggitii hombo, ko ɓe terlen tato haa nayo. Mi anndaa mo moƴƴa kanko o wi'eteeɗo ɗoo Abdullahi. Miɗo anndi non yimɓe ino wacci mo moƴƴa tawgol wi'ugol ko fidèle e Alhaji Sellu. Si Alhaji Sellu arii, o accitay kala ka o jokki, iwtira ɓaawo maɓɓe, ɓe doga haa ɲande ɓe iwi ɗon. Zagalo si noddii o, ko fii menasugol mo. Ɗun ɗoo woni go'o taw. O nanii ko o wi'i kon, o inni wo yimɓe ɓen fottii wo fii waɗugol réunion hakkunde maɓɓe. Wo ɓe immii ɓe yehi menasugol ɓe wo e ɗimmoojo makko agent de sécurité. Ɗun ko Frère Saydu o woni e wowlude fii mun. On taw ɗon o nanngano, o naɓaa, o accitoyaa kadi. Ɗimmon ɗun ka audio on nanii ko o wi'i kon, wo ɓay oo ɗoo wi'i kaɲun ko Alhaji Sellu hollindiri ɓe. Hollindiri mo wi'eteeɗo Tapi on. So yehi non ka vidéo Amadou Tidiane La Puissance mo waɗi on, film mo waɗi on, ko honɗun feƴƴi nden ɲande, ko no ɓe ariri ɓe jiiɓi muraandu Serelak ndun. O nanay Amadou Tidiane no wi'a ɗon, "Ah, no, o granjo an ɗa décevi lan. O granjo an ɗo, o yaltanino lan ka mi sikkaano o wowla fii goɗɗo wi'eteeɗo Tapi. Mi anndaa on wi'eteeɗo Tapi." Kono, yimɓe buy wowlii fii makko. Inni hay mo tawano e ɓen ɓe sikkanooɓe, ko satti ɓili wo ɓe accitata Alhaji Sellu. Justement non, ka audio ɗo, oo ɗo wi'eteeɗo Abdoulaye Souaré inni, Alhaji Sellu hollindirii mo, kanko e Tapi, holli ɓe, kaɲun o Qaaruuna. Kono on nanii Cacaw o jaɓi yewtere nden, o inni wondema na Alhaji Sellu addi mo e politik, wo ka o yiidi Alhaji Sellu, wari o gayni jiidaade. Alhaji Sellu, mi sikki ko en 2008, 2007, 2008 ari ka UFDG. 2007, 2008, hannde ɗo ko 2005 wonɗen, ko duuɓi 18. E mi torike on yahe tefon ɓiɓɓe makko ɓen ko njelo o jogii, kanko Usu Jiga. Qaaruuna. Ɓurɗo fanɗude on e maɓɓe duuɓi. Lande ko duuɓi jelo on jogii. Anndi kanko ko ko wi'etee fenaande, o yaltay tun wurr, o haajaaka. Mo mari paykoy njanɗukoy, ɗum ɗon c'est vrai. So o wi'uno ka ɓe yiidi, hari o fuɗɗike jiidagol, harayno ɗum ɗon sappo, harayno o wowli goonga. Kono ɓay ɗon anndi na wuufuɗo goonga. So o monike, hakkille ɗen fermay, o wowlay ko o wowli o. Ɗum ɗon, ça, c'est une grosse contre-vérité. À moins que hara on ɓiɗɗo makko ɗon mo tawata haray o jibinanaama hara, à moins que on ɗon hara o tawnaali ɓiɓɓe makko ɓen. Si on non nanii o audio ɗo, l'enfant va se sentir très mal, parce que so o inni ka o yiidi Alaji Sellu, hari o gayni jiidaade, kun paykun makko ɗum kun, il va se sentir très mal. Ɗum ɗon ko ɗiɗi. Tammel mun ka yewtere makko, ka o wi'i ɗon ɓay a inni mo ko ko wonɗaa e waɗde ɗo, a yaltoytaa e mun. Hay si naa non o wowliri. O inni min, mi alaa leaderjo goo si naa Alajji Sellu. Jooni non mi fewjanii ma ɗaɓɓu parti goo, o inni o ɗaɓɓataa parti goo, ko on ɗon o woni e jokkude. Ko ɗo o fondi o jokka e haa ɗaanoo. Mi yetta on non kon ɗum waɗi si o moni haa o noddi o. Yimɓe tigi yawnooɓe nden ñande ka événement, buy faamaali ko honno ɓen policier ɓe ariri. Mi arano en non ñande goo ko honno ɓen policier ɓe ari ɗon. Mi furñitataa taw mi hawja ko honɗum addi ɓen policier ɓe ɗon. Faamee tun, kañum Janfaatu Sinuwa, si ɓe naɓii mo nden ñande, buy mi nanii no inna wo ko hondu o townani policier ɓen. Townangol goɗɗo hondu ɗum hinaa ko naɓata goɗɗo kaso non. An ɗum naɓataako goɗɗo kaso fii ɗa townani goɗɗo hondu. Seedee non ko mi woni on e wowlande kon, kanko Qaaruuna ñande o arnoo ka juulirde. O wowlay koy ka nder audio ɗo, o inni wo mo anndi ko on Ablaye waɗi mo kon. Ñande o arnoo ka juulirde Bronx. Anndi han jooni o yaggaali. Nden ñande si ɗon annditi foto makko no woodi ka o townunoo hondu. Policier ɓe yaarino ɗon. Fii honɗum nden ñande ɓe nanngaano mo ɓe naɓi? Pourquoi? En fait, voilà ce qui s'est passé. Nokkuure nden ɓay ɓe yehi luwugol nde, ko ɓe inni wo ko événement culturel ɓe woni e waɗude. Ko ɗum ɓe yeeti ɓen ka salle. Parce que ay ɓe jindi haa ɓe ronku heɓude salle. E ɓay ɓe jindi haa ɓe ronki heɓude salle on, goɗɗo e maɓɓe mo wowltaa ɗo innde mum yeeti ɓe fii nden nokkuure ɗon. Ɓe immi ɓe ari, ɓay ɓe ari ɓe a lanndii ɓe trois questions. Inni événement mo ɓe woni e waɗde on, ɓe nodday artiste jo? Ɓe inni non, artiste jo alaa. Deuxième question on, ɓe inni événement on ko caractère politique? Ɓe inni non, naa caractère politique. Ɓe inni événement on ko caractère religieux? Ɓe inni hinaa. Ɓe inni ko honɗum ɓe woni e waɗude? Ɓe inni ko fête de réjouissance ɓe woni e waɗde, ɓe fottay woni hakkundeeji maɓɓe kamɓe, ko paadi ɓe woni e waɗude, paadi mo tawata ko yo ɓe aru ɓe ɓorno wo teniiji maɓɓe ɗin, ɓe waɗa genre folklore. Ɓe jonnirɓe salle on e hoore ɗum ɗon. Hari non no halda, si tawii ɓe arii tawi ɓe ɗuuɗay, nombre no woodi, sariyaaji no woodi leyɗe Porto, si a ƴettii salle, a hewtii un certain nombre de personnes, dispositif ji no woodi ɗi haanuɗaa respectude. No tawa e majji si yiite huɓɓii, ko honɗum woni procédure d'évacuation on fii wata yimɓe ɓen ɓe guuwindir. No tawa e mum si tawii a yeeyay beere nder ton, hara beere servete, ce qui n'est pas le cas. Ɓe lanndino ɓe si ɗum servete, ɓe inni servetaake. Ɗum fof tawano e yewtere maɓɓe nden, ɓe inni tawaaka. Si a servay ɗum, si tawii ko jemma, ɓe yeetoto ma ko haa e leer hombo fijetee. Ɓe lanndoto ma kadi si ɗa tanƴini débordement waɗay, est-ce que ɗa mari yimɓe arooɓe canalisa fii accès on e sortie on si ko ka yoɓetee? Fii non yo on faamu moƴƴa ko mon e wowlude ko ñande Alaji Sellu arano jaɓɓa New York, si ɗon annditi, polisiiɓe arno, yimɓe goo waawaano naatude ka salle. Pourquoi? Parce que salle ji ɗin no mari limite. Si tawi a feƴƴay limite capacité on, no woodi ko signata ado a fuɗɗaade naatude, no woodi kadi assurance mo ƴettata, sattuɗo moƴƴa non. Donc, ɗum waɗi yimɓe feluno inni, "Ah, ɓe arii fii yiidugol e Alaji Sellu, ɓe accaali ɓe naata." Ko on sariya wooduɗo. Justement, ɓeeɗa non, ɓe ari ɓe waɗi tun muuma suuka, ɓe jonna salle on. No mi wiiri on non, mi yettaako on kon no polisiiɓe ɓen ariri ɗon. Ɗum ɗon fow ko anndike wondema ɓe arii fuɗɗike guwindireede ka dambugal, polisiiɓe ari. Ɓen polisiiɓe no anndunoo fii on, ɓe anndunoo kadi ɗum waɗayno. No mi wiiri non hannde ɗoo, mi jonnataa tous les détails. Faamee tun ɓay non jooni incident on fuɗɗike, ɓe nangi kañum Frère Saydou, ɓe naɓii mo. Ɓe lanndii non jooni ko hombo woni arɗo waɗi booking on. Tawi ko kañum Hajja Cam Faatu Sinwa, kanko ari waɗi booking on. Ɓe lanndi mo, ɓe inni, "A ari a booki nde nokkuure ɗo." Déjà taw annulation on ko waɗi, ko parce que ko ɓe wowlunoo kon yehi non tawi hinaa ɗum. En ko événement politique ɓe wonnoo waɗde, ɓe jogii banderole maɓɓe mo tawata on ko banderole politique. Ce qui a été un mensonge mo ɓe waɗi ɓe ka salle. Deuxièmement, ɓe anndinaano ɓe ka salle ke wondema ko ɓe woni e waɗude kon, ino wawnoo ɓen addande ɓen problème, débordement waɗayno. Ko ɗum waɗi so on ndaari vidéo mo Amadou Tidiane waɗi on, agent jo sécurité wonɗo on ka nokkuure, anndi nokkuure nden haray no mari sécurité jo maɓɓe kamɓe. On ɗon ka wi'unoo pancarte je ɗen, ɓe yi'i image ji ɗin, ɗo yo explication ji ɗin juutu déjà, o inni the party is over. La fête est terminée. Kamɓe non ɓe perdata goy, parce que mbuuɗi ɗin versanooma ɓe. Par contre, Serelak on perdi dépôt mbuuɗi maɓɓe ɗin, parce que erreur on koye maɓɓe woni, na erreur on ina e jooma salle on. Sonorisation mo ɓe déplace no on, o yiway ka vidéo Amadou Tidiane on, sonorisation ino embarqué, ɓe yoɓay ɓen ɗon, ɓe yoɓino ɓe, ɓen hendike mbuuɗi maɓɓe ɗin. Donc, si vous voulez, c'était un bon débarras, jooma salle on. Ko ɗum waɗi tun ŋene ŋene wari o tawi yimɓen ka yaasi o inni, "It has been cancelled. No more party. They're going." Donc, ɗum ɗo metti mo moƴƴa non kanko Zagalo. Ko on ɗum non ɓuri mo mettude kañum kadi, kaka ɓe nangi ɗon Jam Faatu Sinwa ɓe naɓi mo, parce que ko kanko wonno responsable on débordement ɗon fof. Contrairement e ko wona wiyeede kon, min ko mi humpiti kon, ko min humpiti menen, naa ko o tawnani goɗɗo junngo, naa ɗum ɗo waɗi ɗum. Déjà taw vidéo ji ɗin ɓay ɓe ndaaroyii ɗi ka rentrée, o puusuno ɗon goɗɗo wawa so ɗeɗɗay mo ka ɗuma ka daande, ka rentrée. Kon ko waɗi ɗon, it was ko acte de violence o waɗi. Ɗum ɗon, ɓe repériri mo taw sabu ɗum ɗon, ɓe addi mo. Ɓe inni mo kon ɗum waɗi so agression ɗon. Pourquoi? Ɗum ɗon ko caméraji ɗin ka rentrée taw, ko ɗin ɗon holli ko honno o duñiri on wonnooɗo ɗon. Si na mi faayi ko Frère Saydou, o duñuno on ka rentrée, parce que ɓen ɓe arno ka dambugal, ɓe inni gooto naatata. Kon ko ari o duñi mo ɗon, ɗum ɗon taw, imo mari on problème ɗon. O wonɗo e noddude ɗo, mi waawata yewtude. J'espère que alaa juude ka nder live nder ga. Ensuite, if you are watching the live, write if there is something emergency, just write it down so I can see if there is something. Yes. Yeah, it's him. Ko kanko Fori Ablaye, but not the same guy. It's another guy. Ko goɗɗo wonɗo ndaarde live on faalano heɓude confirmation. No. Ko oya o wowɗo ɗo, ko oya on Ablaye Soirée, effectivement. Kono na oya, na Fori oya ɗa. Na kanko. Awa. Donc, no mi wiiri non, yaafoɗon lan hari ko ma mi jaabo o ɗo quoi, parce que no woodi ko mi jaabanii mo. Yaafoɗon. Donc, infraction ji maɓɓe ɗin, e ɗo ni ɓe mari problème njanɓe non kamɓe Serelak on, parce que Serelak on enregistraka États-Unis comme une organisation politique, ɓe enregistraka ɗum ɗon déjà ko infraction goo taw ɓe mari. Deuxièmement, ɓe fenanii ɓe ka salle. Ɓe inni wo ko événement culturel ɓe woni e waɗde, alors que non, c'était pas un événement culturel. Deux. Troisièmement, ils sont passés à deux doigts yo yimɓe barmindir nder ɗon incident njano waɗa. Ɗum ɗon non fof waɗi ɓe déclarali ɗum. Donc kanko Jam Fatou Chinois, il a un gros problème par rapport e ɗum ɗon taw. Ko ɗum ɗon non metti mo, parce que yimɓe makko ɓen non noddi mo kañum oya Qaruna inni mo, "A, ɗo jooni hannde kay menen mettanay men fii de yo men mobilise ɗo, parce que nde e ñande on heɓino ko heɓuɗon kon France." O yaali ɓe deƴƴino affaire France on, on anndi hari ɗiɗi e tati kala Serelak on France no memmini, kono ka ɓe seeduno ɗon e Frère Ilo. Kan hersa ka ɓe heɓi ɗon, jooni hannde kadi ɗo ɓe waata luude hay nokku. Kala ka ɓe noddi, si ɗon faalaa non onon tigi waɗe essai on, hannde ɗo on Guinéenjo. Essayez noddugol salji France ɗon Paris, innon ɗon faalaa événement. Si ɓe anndii tun événement mooɗon on ko on Guinéenjo, no ton woɓɓe goo ɓe saɗoto on d'office, ɓe sikka ko yimɓe Zagalooɓe. On problème ɗon imo mari mo France, ko États-Unis ɗo non o hoolorno. Ɗon anndi mi yettinoke on e vidéo an ɗo, min no woodi woɓɓe enregistraaɓe, hiɓe yewtideede fii mu, ɓe yewtideede pour des choses qui n'ont rien à voir. Ɓe o faala balance o, ete wina ɓen ɗon fof tawtii mo. Ɗon anndi mi waɗino on vidéo neeɓi, ka mi yetti on min ni, responsable ɓe wontirɓe senngo extérieur, hiɓe jogii audioji ɓen, ka ɓe woni e yewtudude e maɓɓe, ka ɓe inni ɓen, yo ɓe wakkilo réforme waɗa ka parti UFDG. Ɓen non, ɓe nunni sans savoir ko honɗum ɓe nunnani fii muɗum. Mo enregistré ɓen. Jooni non, hari ko o fondunoo non, o sikki o gaynii henndaade yimɓe ɓen New York. O faalaa waɗde événement makko on ɗo, o yi'i ça ne marche pas. Ɓe nodduɓe mo ɗo pompi mo, ko ɓen innuɓe mo, on aura du mal désormais à mobiliser. Mi yetinoke on non ɗon anndi neeɓi wondema o mois de mai ɗo, ko mois wonanɗo ɓe très fatidique. Hiɓe eɓɓunoo ka programme maɓɓe koye taw mois de mai ɓe gaynii ɗanninde fii partiiji ɗin. Si ɓe ɗanninaali ɗi, ɓe gaynii récupérgol ɗin ɗi récupéretee ɗin. By the way, ko heɓi kon UFDG o lewru ɗi lebbi feƴƴuɗi ɗo fokkitanii kañum kadi RPG. Secrétaire fédéraux ɓe, secrétaire généraux ɓe jonnaama mbuuɗi wonɓe ka RPG. Ɓe jonni ɓe t-shirt ji, photo makko kanko Padre, e t-shirt ji goo ka photo makko kanko e Numrudu ka hawtindira, wi'ugol wondema RPG soutenir mo, RPG kañum wakkilike ralliagol e makko. Ko on condition ɗon ɓe waɗani ɓe fii yo parti on itte ka suspenda ko. Mi wowla o parti ɗo e français. À l'attention de tous les militants et sympathisants du RPG. Sachez que le vent qui avait soufflé au sein du parti UFDG, le vent que vous connaissez tous, ce vent de déstabilisation qui avait consisté à soudoyer des responsables, des secrétaires fédéraux, des présidents de section, pour que ces derniers fassent des courriers, des mémorandums annonçant leur adhésion au CNRD. Pour le cas de l'UFDG, vous vous souvenez très bien, il y avait eu des secrétaires fédéraux de l'intérieur qui avaient prétendu qu'ils étaient pour la réintégration de Ousmane Gawal, mais pour que El Hadj Cellou soit président d'honneur du parti. En d'autres termes, ils ont fait une sorte de démarche pour changer le leadership à la tête du parti UFDG. Vous vous rappelez très bien que cette crise avait suscité beaucoup de réactions. Elle avait failli emporter le parti. En fait, cette crise avait failli coûter la vie, coûter très cher au parti. D'ailleurs, ça n'a pas été sans conséquence. C'est après ce vent qu'il y a eu des défections. Il y a eu des départs, entre autres le trésorier, le coordinateur des sections de l'intérieur, mais aussi le chargé de communication, ou disons le directeur de communication, ou je ne sais pas c'est quoi le titre qu'il avait, lui aussi il est parti. Cela découle justement de cette dynamique qui avait voulu éclater au sein du parti UFDG. Maintenant, après l'UFDG, c'est au tour du RPG de subir la même secousse, voire même pire. Pourquoi ? Nous avons appris qu'il y a eu des secrétaires fédéraux qui ont été démarchés par le CNRD, donc la junte, et qui, sous l'effet de certaines, des billets de banque, d'autres des menaces, des menaces allant parfois à des menaces d'emprisonnement, de poursuites judiciaires contre certains, mais aussi d'emprisonnement. Je pense que je l'ai parlé tout à l'heure, j'ai dit pour ne pas me répéter, ils ont menacé même certains de disparition forcée, si toutefois ils s'entêtaient. Pourquoi ? Les poursuites judiciaires, ils ont voulu menacer des responsables pour leur dire que le président Alpha Condé a fait une vidéo au mois de décembre appelant l'armée à prendre ses responsabilités, donc au renversement du régime. Ils ont estimé que puisqu'ils ne peuvent pas faire un mandat d'arrêt, d'ailleurs, qui est une baffe contre le CNRD, à un moment donné, qui avait annoncé qu'ils étaient capables de faire un mandat d'arrêt contre le président Alpha Condé. C'est l'hôpital qui se moque de la charité. Ayant échoué sur cette tentative, d'ailleurs, ils n'ont même pas tenté, ils ont su déjà que le fait d'avoir fait une pression sur Albayrak, ça n'a pas fonctionné. Ensuite, ils ont menacé de faire un mandat d'arrêt international contre le professeur Alpha Condé et le président, ça n'a pas marché. Là maintenant, qu'est-ce qu'ils ont dit ? Ils ont dit à certains responsables, vu que votre président n'est pas sur place, vous allez répondre à sa place. Voilà des formes de pression qu'ils ont voulu faire sur certains responsables du RPG. Et j'avoue que pour certains, ça a fonctionné. Il y en a qui ont cédé à ces menaces, à cette intimidation, et qui ont accepté de jouer le jeu. Donc, ce sont ces derniers dont vous allez voir dans les jours à venir des communications. Vous allez les voir, ils ont prévu, ils ont fait des t-shirts à l'effigie du président Alpha Condé, dans certains t-shirts pour dire que le RPG soutient et adhère à la candidature, d'abord adhère au projet du CNRD et soutient la candidature de Mamadi Doumbouya. Vous allez voir ces t-shirts dans les jours à venir. D'autres t-shirts, c'est carrément le professeur Alpha Condé et lui, le caporal-chef Mamadi Doumbouya. Ce qui est une insulte grave. Comment pouvez-vous comprendre que quelqu'un qui n'a pas été reconnaissant envers le professeur Alpha Condé, qui est allé jusqu'à le renverser pour un instinct de survie, après toute la lutte politique qu'il a faite, les 11 ans au pouvoir, au lieu d'être reconnaissant envers le professeur Alpha Condé, qu'est-ce qu'ils ont fait ? C'est de l'humilier, enfin, tenter de l'humilier, parce que finalement, ce jour-là, c'est sûr que son image avait pris un gros coup. Après 40 ans de lutte, un président trimballé dans un véhicule sur l'axe où des enfants étaient en train de chanter, danser, crier. Parce qu'ils l'ont vu, pensant que ce jour-là, que c'était lui le problème de la Guinée. J'avoue que ce jour, j'étais très content de penser que c'était la victoire du bien sur le mal. Mais c'était peine perdue parce que ceux qui étaient en train d'organiser ces actes criminels sur l'axe, sur tout le territoire qui intimidaient, étaient en réalité ceux qui avaient prétendu qu'ils étaient venus pour arrêter la machine. En réalité, c'est ce jour-là qu'ils ont voulu faire partir une forme de dictature sans égal. Enfin, qui n'a d'égal peut-être qu'au temps du premier régime. Et justement, parlant du premier régime, c'est le parti unique, les pratiques de ce socialisme que le CNRD veut faire revenir, ce qui ne marchera pas. Donc, pour revenir au cas du parti RPG, cette humiliation ce jour-là que le caporal-chef Mamadi Doumbouya a voulu infliger au professeur Alpha Condé, qui a résisté vaillamment, courageusement, avec dignité. Vous avez tous vu la vidéo qu'il avait faite en train d'échanger avec ces hommes en uniforme. Et ce qu'il convient de dire, c'est que cet homme que vous avez vu ce jour-là en train de parler avec audace aux militaires et qui a refusé, d'ailleurs jusqu'aujourd'hui, de signer sa démission, c'est quelqu'un qui avait enjambé des corps dans le palais Sékou Touréya, mais qui n'a pas été sonné pour autant pour céder ce jour-là aux menaces. Malgré le fait que sa garde rapprochée a été ce jour-là, je ne pourrais même pas répéter le mot pour ne pas que l'algorithme et l'intelligence artificielle prennent certains de mes mots et que ça puisse causer des problèmes à mon direct. Mais je vous dis que c'était une véritable boucherie ce jour-là. Une vraie boucherie. Malgré l'âge du président Alpha Condé, malgré la surprise, parce que l'assaut s'est fait aux alentours de 2 heures du matin, 3 heures du matin. Imaginez l'effet de surprise, mais puisque c'est quelqu'un qui a vécu plusieurs soubresauts de sa vie politique, allant jusqu'à être un apatride à un moment donné, menacé par le régime de son pays, condamné d'ailleurs à mort par contumace, lâché par la France, qui lui avait demandé de quitter le territoire français. Mais cela ne l'avait pas ébranlé, il a toujours un plan B, c'est quelqu'un qui a toujours gardé son sang-froid. Donc, ce jour-là, n'eût été sa bravoure, c'est sûr que ce jour-là, il aurait cédé. Mais il n'a pas cédé. Comment vous, vous pouvez maintenant imaginer ce qu'il avait subi ce jour-là, que lui, il soutienne un Mamadi Doumbouya ? C'est impossible, c'est d'ailleurs pas pensable. Après tout ce qu'il a subi, après tout ce qu'on le fait subir aujourd'hui, allant jusqu'à voler ses projets, ses réalisations, et d'en faire une œuvre personnelle. Tout ce que vous avez vu aujourd'hui que le CNRD est en train de réaliser en termes d'infrastructures, c'était des projets initiés par le professeur Alpha Condé. C'était lui. Comment maintenant ce dernier peut aller, malgré tout ce qu'il a subi, aller jusqu'à dire qu'il va soutenir le CNRD ? C'est impossible. Donc, ceux-là qui sont en train de prétendre qu'il y a eu alliance ou bien qu'il y a eu soutien, il y a eu mariage, vous pouvez l'appeler ce que vous voulez, c'est faux, c'est pas vrai. Et d'ailleurs, cela ramène le débat sur ceux qui estimaient qu'il n'y a pas eu un véritable coup d'État. Il y en a qui continuent toujours de penser qu'il n'y a pas eu un coup d'État et que c'était une révolution de palais et que, comme certains le disaient, que le pouvoir est sorti de la chambre pour venir au salon. C'est ce qu'on est en train de faire croire à certains. Dans une démarche de manipulation ethnique, tribaliste, régionaliste, il y en a qui sont en train de dire, vous n'avez rien compris. Le professeur Alpha Condé a utilisé ces jeunes pour se venger de ses adversaires politiques. Et d'ailleurs, vous avez vu ce qu'il est en train, c'est ce qu'ils sont en train de véhiculer. C'est ce discours-là, c'est cette communication qu'ils sont en train de faire pour faire croire à certains que c'est la continuité du pouvoir du professeur Alpha Condé et que c'est d'ailleurs dans sa compétence politique que, puisque on dit que c'est un loup politique, que c'était un de ses tours de passe-passe politique qu'il avait fait. C'est ce que les gens sont en train de faire croire. C'est faux. C'est archi faux. Si d'ailleurs c'était le cas, pourquoi il parlerait le mois de décembre ? Parce qu'il faut qu'on soit un peu logique. Si c'est vrai qu'il y avait eu un semblant de coup d'État et que c'est la continuité du pouvoir de professeur Alpha Condé, pourquoi au mois de décembre il avait fait une vidéo justement demandant à l'armée de prendre ses responsabilités ? Soyons un peu logiques. Soyons intelligents. Comprenons que c'est un discours politique que ces gens-là sont en train de faire. Un discours d'ailleurs de manipulation. Mais ça ne marche que pour ceux-là qui ont l'esprit faible. Heureusement, les militants et sympathisants du professeur Alpha Condé sont d'abord très fidèles à lui. Il y en a qui n'ont connu de religion que l'islam et de parti que le RPG. Et d'ailleurs, ils confondent les deux parfois. Quand je dis confondent les deux, ils n'ont d'égal et d'estime pour la religion que le parti. C'est-à-dire, quand la religion quitte, ce qui vient en deuxième lieu, c'est le parti RPG. Comment voyez-vous que ces gens-là trahissent le professeur Alpha Condé ? C'est impossible. Voilà pourquoi la sortie de Mory Condé, à un moment donné, à Kankan, qui avait dit, et c'était un aveu de faiblesse, sans se rendre compte, parce que c'est pas un habile en politique, il dit, vous avez réclamé un président qui tient à vous, un président qui pense à vous, un président qui vous aime, un président de Kankan. Maintenant que vous avez eu un, vous n'êtes pas en train de le soutenir comme il fallait. Pourquoi ? Parce qu'ils se rendent compte qu'à Kankan, la mayonnaise n'a pas pris. Les gens de Kankan se rappellent toujours de ce que le professeur Alpha Condé a subi en termes d'humiliation dans ce véhicule. Ils se rappellent toujours aussi de l'acte sadique, inhumain qu'on l'avait fait subir lorsque son épouse était décédée. Vous vous souvenez tous, lorsqu'on avait empêché à ce que la dépouille passe par la Turquie, afin que le professeur se recueille sur la dépouille de son épouse et qu'il décide du lieu d'enterrement et de la procédure. On avait privé complètement le professeur Alpha Condé. Tout cela, c'était pour que le choc l'emporte. Mais il a toujours survécu. Il est toujours resté là. En fait, ce que je peux vous dire, le CNRD ne s'attendait pas à ce que le professeur soit encore en vie. D'ailleurs, l'une des raisons ou l'un des arguments qui avait été véhiculés pour que le coup d'État soit acté, c'était de dire qu'il était condamné, qu'il avait une maladie incurable et que ses jours étaient comptés. Tout cela avait été utilisé pour que certains prennent leurs responsabilités et qu'on dise, ah, si toutefois on ne prend pas nos dispositions, il va mourir, ça va être la vacance de pouvoir. Ce qui s'est passé en 2008 risque d'arriver encore, et alors que nous, nous n'avons pas préparé la succession. Voilà ce qui a manipulé, ce qui a poussé certains militaires à anticiper en fait ce coup d'État. Mais aujourd'hui, on se rend compte qu'un IBK qui était sain et sauf est décédé, Soumaïla Cissé est décédé, et tant d'autres chefs d'État, enfin des personnalités politiques sont décédées, mais le professeur Alpha Condé, il est encore là. 90 ans. Donc, tout ça, je vous l'explique pour que vous compreniez à quel point le CNRD ne s'attendait pas à ce qui est en train de se passer. Voilà pourquoi il faut passer par l'intoxication. Je m'étais permis de faire cette communication à l'endroit des militants et sympathisants du RPG pour leur dire, tenez bon, tenez bon. La consigne que vous a donnée le professeur Alpha Condé, le président, respectez-la. Boycottez le recensement. N'allez pas vous recenser. Ils ont suspendu le parti, contrairement à ce qu'ils sont en train de dire à certains d'entre vous que le parti a été dissous. Le parti n'est pas encore dissous. Et même si ce parti arrivait à être dissous, le CNRD n'est pas un parti légal. Ils ne sont pas légitimes. Ils ne peuvent pas du tout dissoudre un parti qui est plus âgé que certains d'entre eux. C'est impossible. Ils n'ont pas cette prétention, ils n'ont pas cette qualité, ils n'ont pas cette compétence. Ils ne le peuvent pas. Ils peuvent tenter, ils peuvent le dire, ils peuvent l'annoncer, ils peuvent même l'acter s'ils veulent. Mais le président Alpha Condé dit à ses militants de tenir bon, de suivre ses consignes et de vous attendre à son retour. Il revient, il reviendra, Inch'Allah, en force. Ce n'est qu'une question de temps, il va revenir. À condition que vous soyez debout, que vous soyez déterminés, que vous soyez engagés, comme vous l'avez été lorsqu'il était en exil, lorsqu'il est rentré et lorsqu'il s'est engagé en politique. Les 40 ans dont on parle, vous êtes restés là, fidèles à ce qu'il est en train de dire. Et vous n'avez pas été déçus parce que ceux qui le donnaient mort politiquement ont été agréablement surpris de voir que de 18%, il a pu quand même venir au pouvoir. Même si c'est des conditions discutables, comme j'ai dit encore une fois, je ne fais que passer le message à l'endroit de ces militants et sympathisants et au peuple de Guinée, parce que désormais, ce ne sont pas que les militants et sympathisants qui le réclament. Nous tous aujourd'hui, nous avons vu les limites du CNRD. Ils n'ont pas amélioré les conditions de vie du Guinéen. Ils n'ont pas réglé les problèmes qui étaient là. Au contraire, ils n'ont fait que les aggraver. L'injustice n'a pas été à son plus haut sommet que maintenant. Il n'y a plus de magistrats, il n'y a plus de sécurité, il n'y a plus de justice, rien, absolument rien. Le CNRD est venu aggraver la situation du Guinée. Nous n'allons pas l'accepter. Voilà pourquoi le peuple de Guinée doit être mobilisé. Vent debout ensemble. On ne parle pas d'opposition, on ne parle pas de mouvance, on parle du peuple de Guinée. Vous avez vu ce qui est en train de se passer au Mali. La junte malienne avait tenté de bâillonner l'opposition. À un moment donné, ils ont interdit toutes les activités de partis politiques. Les partis politiques se sont soumis à un moment donné, jusqu'à un certain temps, mais on ne pouvait plus contenir, il a fallu lever l'interdiction. L'interdiction levée, maintenant, c'est le moment des manifestations. Sauf que la junte malienne, la junte nigérienne et la junte burkinabé, toutes ont voulu dissoudre les partis politiques pour s'arroger des mandats comme si c'était des élus. Ce que le peuple malien a dit, niet, ça ne marchera pas. Et c'est ce qui va arriver en Guinée. Cette démarche, ce projet de dissolution de partis politiques en Guinée ne marchera pas. Et on nous a chargé de vous transmettre cela pour que vous soyez mobilisés. Le vent qui va souffler au Mali sera le double, sera la moitié de ce que les Guinéens veulent faire. Soyez juste mobilisés. Ce mois de mai était un mois très, très, très fatidique et attendu par la junte. Sauf qu'ils sont en retard par rapport à leur calendrier. Ils ne pouvaient pas imaginer qu'on allait venir entrer au mois de mai, alors que jusqu'à présent, des militants continuent encore à être derrière El Hadj Cellou, Sidya, le FNDC et le professeur Alpha Condé. Ils ont été surpris de voir que tous les billets de banque qu'ils ont distribués, tous les efforts qu'ils ont faits pour faire oublier ces leaders politiques ou couper le lien entre ces leaders politiques et leurs militants, ils se sont rendus compte que tel n'a pas été le cas. D'ailleurs, je profite de l'occasion pour dire que cette rumeur qui circule pour nous dire que Mamadi est allé en France et qu'il est parrainé par le président Kagame, qu'ils allaient rencontrer le président Macron, l'information que nous, nous avons dit le contraire. L'information que nous avons, c'est au contraire, il y a un différend, une crise entre Kagame et Mamadi, une crise commerciale. Le président Kagame, quand il était venu en Guinée, d'ailleurs de manière successive, quand l'un est parti, Mamadi est parti au Rwanda, le président Kagame est venu d'abord pour l'inauguration du pont. Il y a eu la signature de contrat, il y a eu la signature, il y a eu obtention de gisements de mines d'or en Guinée. Vous vous rappelez qu'il y a, ces derniers temps, il y a des scandales de détournement de lingots d'or. L'information que nous avons, même si nous n'avons pas fini de recouper ou de la vérifier, c'est que parmi ces quantités d'or dont on parle, qui sont disparues ou bien qui ont été soustraites, qui ont été soustraites, je parle de quantités, se trouveraient des quantités qui appartiendraient au président Kagame. Et que ce dernier n'a pas aimé l'arrivée de Mamadi au Rwanda sans ces lingots d'or. Donc, il y a ça entre les deux. Si toutefois le président Macron doit intervenir, ça sera peut-être pour calmer la tension entre les deux. Ne voyez pas les images que vous êtes en train de voir là. Son arrivée là-bas, son séjour, la visite de ses vaches, les fermes, ce n'est pas ce qui, ça, ce sont les préparations, c'est protocolaire. Ça, c'est pour le commun des mortels. Ça, c'est pour le besoin de l'image, le besoin de la caméra, comme on dit. La réalité est qu'il y a une tension entre les deux et que actuellement, à cause de son état de santé, il est allé au Maroc, lui Mamadi, pour deux choses. La première, c'est pour rencontrer le président, capitaine Dadis Camara, pour le rencontrer, parce que depuis que ce dernier a quitté la Guinée, d'abord depuis sa grâce, vous l'avez pas vu, il s'est pas exprimé. Il vient pour lui rendre visite, voir si ce dernier prendrait des images avec lui et si ce dernier ferait une déclaration pour dire il le soutient. Ça, c'est l'une des raisons. La deuxième raison, il doit aller dans un hôpital dont je ne parlerai pas le nom ici, pour aller faire ses soins. Mamadi, ne le voyez pas comme ça. Il a des problèmes de santé. Et il n'a pas confiance à tous les hôpitaux. D'abord, certains avaient suggéré à ce qu'il aille en Turquie, que la Turquie a des médecins très compétents, mais à cause du fait qu'il se dit que le président de la Turquie a des liens forts, des liens d'amitié très forts avec le président Alpha Condé, il dit que ça allait être l'occasion rêvée pour en finir avec lui. Donc, il n'a pas osé aller là-bas. Donc, il lui restait deux options. L'option de la France et l'option du Maroc. Étant donné que du côté de l'Inde, il peut pas aller là-bas à cause de la crise en Inde et à cause du fait que s'il partait en Inde, il pouvait pas venir là-bas incognito. Voilà pourquoi il a choisi finalement, il a jeté son dévolu sur le Maroc. Il viendrait au Maroc pour rencontrer le président Dadis Camara, faire des séances de photos, mais profiter pour faire un examen médical et un suivi. Il drainerait une pathologie qui est en train de prendre une certaine ampleur, et c'est à cause de ça qu'il a disparu des radars. Voilà les deux informations que nous avions à vous donner. Mi arta e pulal. Mi andina en ko ko nannoɗon ɗo ino inneede wondema kanko Numuruudu o immike o ari France. Menen na on information men jogi. Information mo men hendi on ko wondema himo maridi problème, parce que ɓe inni wonɓe wowde ɓen inni ko kanko e Kagame ɓe ari ɓe moltike, ɓe ari ɓe hewti France. Kagame na moltotoɗo ya, c'est-à-dire ko ɗum wonɓe yaltinde ɗi rumeur ji. Mi anndaa si tawi yimɓe ɓen alaa analyse ude, si tawi onon on nanii goɗɗum hannde kadi hara ɓerɗe mooɗon ɗen uddanike. Hiɗon yi'i Kagame e hoore ko o jogii kon fow comme pouvoir, comme autorité, on yo immo ara ñento hewta France, hara France weƴƴitanta mo tapis rouge. He awo ino yiɗi, awo ino yiɗi, awo ino yiɗi Numuruudu ne. O ino yiɗi Numuruudu haa sabu addugol Numuruudu ɗon tawa ko ɓe ñento. Par contre, min humpitike ko Macron hino haani yewtugol hakkunde makko e Numuruudu, parce que Numuruudu no ñawlii mo lingot d'or ji. Si ɗon annditi fewndo yawno o udditugo inaugurigol fii pont on, ka o arno fii udditugol ngal ƴanngal, o arno O profituno, o siiñi, ɗon anndi o arno laabi ɗiɗi la Guinée. O profituno, o siiñi contrat fii heɓugol, ɗuma honno ko licence d'exploitation, senngo ka baŋŋe kaŋŋe. Ɗon anndi non ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo, on janngi article ji ka inna kaŋŋe hino mutina. Ɓe inni ko ɗum hay e déjà problème hino fokkiti hakkunde makko e oya honno Hamana. Problème njano non hakkunde maɓɓe kanko e Hamana. Parce que fii ɗen kaŋŋe taw yi'uɗo fotooji o immike o yehi ɗo Rwanda ɓe tiirike fotooji ko jeejugol o yehi. Ko yawɗo jeejugol. Kagame non inni mo, naa ko satti. Mbuuɗi an ɗin, maa kaŋŋe an ɗen. Si a addaali goɗɗum e mum, naa ko sikkuɗaa ko mbon, naa no wowri ɗoo ni, naa no mi wowlay tun woni, naa non ɓe wowliri. Kono, o anndinii mo dow ken contrat e ten contrat. Mi waɗana en ɗoo non pause, mi anndina en, la Guinée no mari di problème kañum e Maroc, e ɗuma honno, e Rwanda, fii affaire expatrié ɓe nannganooɓe ɗoo e saa'i. Mi yeggitii période on fewndo ɓe nannganoo, ɓe naɓa, ɓe interroja, enquête waɗa e hoore maɓɓe ka DPJ. Fii problème exploitation mo ɓe wonnoo waɗde, mo tawi ɓe inni wo hari ɓe alaa dalle, ɓe alaa, hari ɓe teddinaa wo sariyaaji ɗin fow. Ɗum ɗon non welaano non seulement Marocain ɓe ɓen, welaano kañum kadi ɗumaaɓe ɓen, honno e honno, comment ça s'appelle, Rwandais ɓen. Woɓɓe hay innimmi crise mo ɓe maridi on e oya expatrié jo Mauritanien jo on, ka tawi ɗon anndi e saa'i ɗo non problème fewndo ka mi wowlanno mi inni, si o yi'i hiɓe sonjude Guinéen ɓe ɓen ɗo Mauritanie goɗɗo wowlaali, ko parce que Mauritanien ɓe ɓen décidi ittoto mone e Guinéen ɓe ɓen sabu ko tawata ɗumaajo maɓɓe, ressortissant jo maɓɓe no nannga la Guinée. Ɗon anndi mi wowlanii non e saa'i kono mi juutinaali yewtere nden e mum. Ɗum ɗo fof miɗo jonnon ɗi élément ji, onon wonɓe e wiide ɓen wonde may mo molti ari France, yimɓe ɗiɗo contacti lan fii mum. Ɗum ɗo hara message ji ɗin tawaaka adduɓe message ji ɗin, wonɓe e wiide ɓen ko goonga, Numurudu ino France jaka, jaka o ñentike o yehi ton, kanko e Kagame. Wattani la moƴƴa, nde no goɗɗo fenana o ma, nde no goɗɗo wowlana ɗum information, jehi tun ka senngo logique. Président waawataa immaade, wano wi'eteeɗo Kagame, o immo o ara France, o ñento o ara o naata France non. C'est impossible, gasata. Déjà taw si o waɗii ɗum, fewndo ka tawi hiɓe tooñi mo ɗo wondema ko kanko woni e wallitaade rebelle ɓe ɓen senngo Congo, wonɓe arde ɓen déstabilisa Congo. Macron heɓay problème jano e ɗum. Parce que hannde kadi ko innete, Macron ina soomodi e makko. Ko ɗum wowloyte on tuma. Alors que ɗon anndi non ɓen ɗon fof ino tawa e wonɓe e kondanude ko woni e feƴƴude kon dans le Nord Kivu. Ɗum ɗo mi jonno on tun, kono ɗum non menen men humpiti. Ke wondema Macron hino intervenude ka téléphone hakkunde maɓɓe fii on problème lengo wonɗo hakkunde maɓɓe fii ɗen kaŋŋe. Ɗum ɗo oui, o waɗi ɗum. Mais contrairement ko inna kon, mo ari mo suuɗaade France, ko Maroc o woni e yaade fii piiji ɗiɗi. Aran ɗum o yaw yiida e kañum capitaine Dadis, président Dadis, ɓe yewta, parce que gibi on yalti, hari ɓe yewtaali. Woɓɓe inni no woodi ko do arde o jonna mo ɗon fii commodité makko on, parce que on ɗon kadi ɗon anndi no arde ñawndagol. Justement non, o profita ka ɓe woni e yiidorde ɗon, o faamina ko an o ari yiidugol, mo mari nawnaare. Nden nawnaare koyngal makko, koyngal makko mo mari problème e koyngal. Mi wowlino fii ɗum e saa'i, mais min tintogoy e saa'i. Nandi enen kan laamotooɓe Lagine ɓen fof problème maɓɓe on koye tawara koyɗe ɗen haray no mari problème. Parce que haray ko Sékou Touré tun wonno alano problème. Ɓay Allah hino Lansana Conté hari o laƴay, mo marno problème. Temmere makko nde o joginoo nde. E oya honno Sékouba Konaté, kan kadi hari o laƴayno seeɗa. Oya tigi kañum kadi, capitaine Dadis kañum kadi laƴayno hari seeɗa. Professeur Alpha Condé kan padre on ɗon hay si mi wowlaali fii laƴugol makko ngol. Ndii ɗoo kadi o yingi coolo gawiiɗo, kangi kadi ngi yaay seeɗa ngi watta laƴugol. Ko ɗum non woni mo e naɓude ndartoygol, parce que woɓɓe innuno mo yo yaw Turquie, ko Turquie ɓuri wawde fii kon ko o mari ɗon nden nawnaare. Naa koyngal ngal tun, ko woni ko koyngal woni e yaltitude. Mo mari problème gooto, mo mi wata, parce que si mi wowli ɗoo tun, no gasa médecin jo makko on heɓay problème. Ɓe sikkay jooni ko on woni e jonnude information, parce que ko innetee kon bulletin de santé, ko won ɗum très confidentiel. Mais menen meɗen hendori information on autrement, parce que naa médecin jo makko on tun waawi heɓude accès e on information mo men woni e mumude ɗoo. O yaha non, hari ko haanunoo ko yawgol Turquie. Turquie no waawi kippude moƴƴa nden nawnaare on jogii. Kono, Ɓay ɓe yeetike mo Turquie ɗon, imo annditi non Professeur Alpha Condé no weldi e présidentjo Turquie on Erdogan, o inni o yahataa ɗon. Hannde kadi tawi heddoranike mo France e Maroc, parce que o waawataa yaade Inde kan, ɗum ɗon c'est exclu. États-Unis yo wuttu ngo, ɓen ɗon ino habbori mo de pied ferme. Ko ɗum waɗi non, si tawi o immi o yehi Maroc. So yehi ɗon, ça va être d'une pierre trois coups. On conflit mo mi inni en himo maridi e woɓɓe ka côté minier, o ndaara no réglira ɗon ɗon, o ndaara si Marocain ɓen kadi wallitoto mo. Deux, o yiida e capitaine Dadis, ɓe tiro dow photoji, ɓe profita si on waawa waɗude déclaration. E troisièmement, o ñawndoro. Ko ɗii ɗoo piiji tati. Ha, goɗɗo non no habbii mo Lagine. Haray ko ɗo wonmi e darnude live an on, mi weltanike on moƴƴa non, en waɗi 1 heure de temps, mi daro waɗo, mi tori kala wonu ballo meɗen, Allahumma amin. Hawrindina e sawabu, Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En jonnindiri rendez-vous e ase on, si Allah jaɓi, si goɗɗo yantitaali entre temps. Hakkil, ɓe gollitira.